Karom kadokwe pan same Israel laban ke Iran Aron jut edloma kopi posi jujidelo alang itum pistok ke doji pan same bor ilo do same dolo same thangnat agreement ave pan se alang itum cekak dak lo kopi polo ko narsi kache tonti si alang itum bang so pistok bang mesen pen alang itum agreement che toksi pachun pontek tidelo alang itum alom so apor phan mangke pupu jetengkheng mangke avedelo sitame ka phere me me sondoklo ate bangso agreement mang alang ditum chetok long pa me mela nani tum jong si bangso video long kecheng silang pelotang de bangso video si kelang chenglang pelotang de nani tum chini ne de thaji adhek tum kopi pol si hadak ron ke do mapu laso posi thi hek pen puthon nani tum masame lang than pon thupo nani tum neli video lang ver to bangke lage already chini et po kopi pol si Israel Iran US alang tumang bong ron ke do bom mapu the bangke thik pen tum je than pon nang Iran tum ning khangela son lo aning kangali lo alang itum claim bomb lo nuclear weapon alang itum selam bomb lo nuclear bomb alang itum selam bomb lo labang bangso nuclear pulutang ne alang itum same chini lo ajuring tang pik bangso nuclear bomb jong si dolo pulutang te bangso dating tang pik son lo athe kapre ka det tum same pheri po labang ke kache thang namang la son lo matela Israel punon USA tum non alang itum bang ke matha dam ke hala Iran tum mang ke alo song tum same supported puna ke nuclear weapon ke selam lo same alang litum mang ke nane Hezbollah tho nane Hamas tho alang litum ban same joy pen supported itipu amar si ka pheri so bang la son lo Iran tum long jong si nuclear weapon do koklo plutang te USA tum same phere nang kokpo Israel tum same phere nang kokpo laso pusi alang tum ke kham khelo alang litum same missile drone low plum de lo Iran nat kona nasi military base ke doma kona nasi lahai nuclear weapon ka selam bom ma a factory long lahai dim same tengkheng nam phun de lo hala so ka tengkheng hut Iran no in the supreme leader Ayatollah Ali Khamenei alang li same apran nam jilo bangso apran ke dam pe na pot Iran dum same ningjang je si put hot alang itum same missile drone low plum de lo la US military base la Middle East alom lapupu seme cheteng kheng dut lo laben ki Iran tumbang chomata thula Strait of Hormuz pu hala bangso talu long atowar jangthu supply main atowar lo hala same block check lo Iran tumang ke amatsi hala so same pin an ka sik sak do lo Iran tum same komani jong si hapunat telong ben dam lu protang de ka tengkheng ji phan ka bor i la son same do lo laben ke tengkheng e lo hu mang ke nang tum same thek pon long ji yes tum pa chini polo kado ko ben 13000 targets an alang tum up elo polo hit elo polo lason tak si halapunat Israel tum same do thula Israel tum same tengkheng momlo laben ke Iran long same pinang an munit thilo Israel long same thilo laben ke Lebanon long same thilo Lebanon anat stamela Israel tum ke tengkheng bom lapunat Israel tum nat ke US dolo US tum same cherap dun lo cherap pak si Iran na same tengkheng lo same Iran tum same alang tum kerem chikrong krisi alang tum same alar bang ke chi huidun bom diti bangso Strait of Hormuz atowar pen atowar mane la talu long atowar lo hala bangso atowar pen la pirthe adangan 20% ajang tuge hapu pen si ke wan polo itum India tum same hapu na pen si wan lo India punon China punon laben ke do thulang nani Japan punon South Korea punon lason tak si quarter nali tum same dam tam video same nak than lo quarter hadak pen same LNG matela gas same hapu pen si wan hala so dim same tengkheng nam phun nani tum same arju ponong po niri than elo la Iran tum si quarter long same tengkheng phun lo la bang so ke tengkheng bena join ni si nani gas ador same nang bad lo athi hapuna pen bang ke wan un edelo mane hadak adim ase no daklo plutang te ningkan ke thombak nang ji pola so adim puthot ke pa mithu ji phan dasi non jang thua dor bang seme bad olo per barrel busela tum kela khapon pon isi a barrel long si $100 pulo nang tum same chini po dollar ke Indian rupees lo plotang te $1 lo plotang te abdon wa hopenge 92 93 94 la son same de quantity la si per barrel long si $100 le adlo polo alang tum Aron kesedan selet thailo mene mate pang samdun ji phan komane ki kebor idolo thai je beni 5 weeks an mate ruipon ala tum ron kachedan la det bena pi ala tum ceasefire ke deng jiban si siglo hada ke tok bon la son lo Pakistan tum same bangso a ceasefire ki padeng ji phan ala tum same ar pududun lo polo ala tum jok se bangso ceasefire same do pon thek lo polo sita me ruini phan chot ruini lo protang de 14 days choji 14 days a phi ke copy pone lapenge bangso 14 days ang bong si ala tum bang peace talk do nang pola penge pene agreement che tok pami si ron mang ke avide nang populo la si non mat ke alang ituma bong ka cheteng kheng lapu bang ke avide lo sita me lapunat bang ke chingwai bom lo
Samay men tu dong labang so ceasefire stame ki phukji ni putek thide lo ko mane hinat pen jong si isi ni missile lo der lo plotang del ke puthot bang so ceasefire stame akam update po labang ke labang isi Allah mang ke hala Israel tu mang ke hapunat Lebanon at ke tengkheng bang ke ington telang punat bang ke ceasefire edlo Israel Lapenke US Lapenke lapunat Iran tu mang ke alang tu mang ke tengkheng khelo stame Israel tu mang hapunat Lebanon at bang ke tengkheng tu bom lang Lapenke lapuna bang ke chingwai bom lo bangso ceasefire do bom unhut ate ceasefire lage runi 14 days bangso do bom unhut non same do bom lo bangso do bom unhut alang itum ka chingwai ji phan bor ilo mate agreement ka chetok ji phan bor ilo alang itum bong ke chapang sam ji phan bor ilo laso busi alang itum face to face alang itum chingki lo Islamabad along like Pakistan along lo alang itum chingki che than lo Lapenke hadak same leader tum an same chetong lo lapuna US pen same US Vice President JD Vance same chetong non lo alang tu maning khang mai kupilo labang ini tum ke chini nang je ke nang sod lo US maning hang bang la son lo alang tu main aning khang bang ke Iran tum bang so nuclear weapon ka silam bang ke ington nang popolo labang ro tu lang Iran tum nane Hezbollah tum phan na son alwa song atum phan na son ke support dun bang ke ington nang popolo Salang nitum 21 hours analang nitum tingki chetano 21 hours stame conclusion one tek tedelo paju tek tedelo ati Iran tumang ke aningang he alang tumang pulo nili tum ke lason ke e pulo nali tum non matha non US tumaning khang kupi ma hala bangso alamang Iran tum jong si aningang he pulo tangte ko son si alang tumang bong agreement do tek pa ama cheton tedelo ama si alang tum ke lapu masi chekak dak lo agreement avi pinsi thang nat stame kichuna ve pinsi alang tum mangi chekak dak lo la suppose hala ceasefire alang tum dobom hala stame non ke fragile mate comment tu dong ki phuk mune hala bangke etum phere me melo la bangke on mang alang tum mang bong lahin chijong seroi re nam velo adum chijong seroi re lo ko son si bangso pistok le chun thek pani tum kopi maning hang la jong si nang tum nang kroidun di plotang de ko son si agreement do thek poplo la bangke Iran tum samela son lo lagi unrealistic lagi la son ke nitum kroyun e alam si dang tumang ke offer nang pirong lo pulutang de koson si nitum ta nang chedon dun thek pola ke nang tum si chok chi pulo hadak si ta me cheton de lo alam bang ke bang so talks alang nitum chun chi de lo chun chi de system hala Donald Trump bang ke kaning je bang la son lo bang so talks chun non chun che not nitum ke already high end lo pulo bang so ron ke nitum si high end lo pulo sitame US President Donald Trump is he announced that lo hala make naval blockade padokok populo NAVL naval blockade nali tum same chini lo ke ching si ke Iran tum si Strait of Hormuz lo mangke control that lo non bangke US atum si hala Strait of Hormuz lo mangke control that po hala Iran tum mangke kadok ka telongan same block lap sitame non US tum mangke kapre adet pen kewang an atelong phan bangke padam long pawang long sitame hala Iran long ko nat pen si telong kewang wang ma hala telong ke wang talong lilo dham talong lilo ang tan pen atelong wang sitame hadag Iran nat bangke Iran apod nat bangke dam long lilo labage hala Iran dum sitame along kapre ke dam long lilo labage US tum si control to delo sitame kapre atelong kapre jang to supply hai phan bangke US to mangke pasik sagdun de samela particularly la Iran to mangke block check lo nali tum matha tha jong si naval blockade padokok lo plotang de already do lo 13 April ban si padokok lo bangso naval blockade bangke athe alang li announce lo jong si alang ni tum blockade pidelo plotang de la ki Iran to mang stame alar chi huwek ni po alang ni tum stame aning sik sang li po aning kang li po ni tum phan naingkir check chot ke chok che inkir je sab ban inkir non la pu same ala tum ningje de thai ji la pegen ningje same ningje lo pu kupi posi Donald Trump la naval blockade padokok lo kupi abidi lo last time to matha dam nang kok po alang ni bage repik si ke chikrong lo la pege re same repik thai ji thek ser lo la bangke alang di bang matha lo son lo jong seli tum hala Iran phan jong si block check lo plotang de naval blockade padokok lo plotang de asai jok je Iran tum wangsi put hot dak table long put hot bangso peace agreement peace talk bangso agreement same asai jok jalang tum wangsi nak che donu nang kok populo alang tum ke matha ke lason lo stame ko pipone Iran tum same lan ke joy re jige kalima pune liki matha ke kroitong tema pu
laso pusi kaphere me bangke do thukok lo jong si la US tum Iran nat aport bang block lab lo plotang te pawang long le padam long le lo plotang te ala tum aning gi thi pen puthot je tengkheng du lo plotang te bangso Strait of Hormuz long ke puthot problem do thukok lipo la bangke problem jong si do lo plotang te hadak Strait of Hormuz long jong si ron khache dan po ma lo plotang te kedam ke bangke un ilo plotang te jang thu nat pen si ke bang po hala sami si the tan a problem do kok po India sameng ke penan ke hapuna pen si ke ban pina la sia sabo ke dak stame India asor stame kasik sak mate kisung bangke do vek po la sia alang itum hala kecheng si ceasefire agreement along bangke ruini pulo la si April 22 an bangke lana problem a vedet haji alang itum mangbong thetan ka che tengkheng la son ga vedet haji setame comment tu tong ke pukji ne la bangke protected lo Lapenke bangso ruini ang bong alang itum pena peace talk agreement di peace agreement do thekthede lo plotang de lake April 22 aphi bangke US tum same tengkheng de haji la bang Iran tum same tengkheng de thaji hala mangke risk ke thetan la pe non la 22 prang bangke bangso ruini ang bong bangke ko mane bangjung sia sabo kelet pen pena abdam pader padar lo plotang te lake hala bangso ceasefire agreement ke lake thangta kamang mure that's non latest news ke lason lo US atum Iran tum aport bangke block lablo port plotang te nani tum same chini po hadag isi station lake telong station pudenak joy kepen hadak bansi telong same dampo bangpo ke sangadim lo port ke isi station ason ase hala bangso port bangke block pilablo la US atum ba nani tum kupilo ke matha next ke kupilo ke chiplang po ke nani tum comment speak tha nili bangso video long joy kebes nani tum manang than lo than pon clear lo plotang de ding to picji kasi nili ning chelo abangso aputhak nang le tum klar dak man chini lo pusi puthot chetong thunang pene pen update do lo plotang te dome thak me karno